Fa Dreams Media timakunyadilani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Tikulandireni nonse amene mukutionera pakadali pano. Tabweranso ndi nkhani yongodzidzimutsa lero pa 5 November 2025. Tatiyeni mwachangu ndi mosunga mthawe ndiwerenge post imene yalembedwa ndi Kalawe. Post imeneyi ikufotokoza zokhudza kutsika mtengo kwa mafuta a galimoto. Tiwerenge motere: mafuta atsika mtengo, tidzigula mtengo wa happy hour. Magayi aja ataluza anakweza mtengo wa mafuta cholinga zinthu zikwere moyo awawe, boma la APM liyipe. It was well scripted. APM watsitsa mtengo wa mafuta. Zomwe APM wachita in 30 days: 1. Kuchosa fees ku secondary. 2. Kutsitsa mafuta. 3. Kubwezeretsa makampani ena aboma ku Blantyre. 4. Kugula chimanga ku Zambia. 5. Kusankha kabineti ya anthu ochepa komanso anzigawo zonse. 6. Fertilizer kumuyika pa 100K. Malingana ndi chithunzi chimene chayikidwa pamenepa, tikuonetsa kunena kuti bungwe la Mera latsitsa mtengo wa petrol komanso diesel. Tichiwerenge chithunzi chimenechi ngakhale kuti zikuoneka mothobwa m'maso, komabe tiyesese kuti tiwerenge komanso timvetsetsane malingana ndi chikalata chimene bungwe la Malawi Regulatory Energy for Sustainability Development Mera etulusa. In the line with automatic pricing mechanism APM, the Malawi Energy Regulatory Authority Mera has reviewed the price of petroleum products, taking into account the trends in international markets price and exchange rate movement. Key consideration being free on board FOB price of petrol and diesel have decreased by 15% and 12% respectively, in line with downwards trend observed in the SADC region. As a result, the inboard landed cost IBLC have decreased, warranting a price adjustment effective 5 November 2025. The price of petrol and diesel have been adjusted downwards as follows. Ndepalika box pamenepa kamene kayikidwa pamenepa ndipo tingowerenga mwachangu. Akuti petrol ruling pump price ndi 3,499 kwacha. Approved pump price ndi 2,799 kwacha. Change reduction 20%. Diesel ruling pump price is 3,500. Approved pump price ndi 2,800. Change reduction 20%. Tipitize kuwerenga pamusi pakuti by law all operations are required to sell petroleum products at prices not exceeding the above approved regulated maximum pump prices. This adjustment aims to ensure cost reflecting pricing and sustained fuel supply in Malawi, aligning with the downwards trend in the SADC region. By management 5 November 2025. Zimenezi zikutsindika komanso kusonyeza kunena kuti mafuta a petrol komanso diesel, kamene tinene kuti mafuta a galimoto atsika mtengo, ndipo mtengo atsika ndi 20% onse. Akuti mafuta amene amagulisidwa poyamba before kusintha mtengo petrol amagulisidwa pa mtengo wa 3,499, pamene mtengo umene wakhazikitsidwa pakadali pano ndi 2,799, ndipo kusintha kumeneku kwasintha ndi 20%. Tipitanso ku diesel, mtengo umene unali pambuyomo unali 3,500, ndipo mtengo wa approved ndi 2,800.
100 imene kuyendetsa kuti 20% iso kumeneku ya totoledwa. Pali zambiri zomwe zikuchitika komanso kuyankhulidwa makamaka mu masiku amene Peter Mutharika wakhala akulamulira. Ena akudandaula kuti yayi mafuta komanso magetsi zikuvuta, mafuta akusowa komanso magetsi akuthimathima. Koma ngakhale zili chonchi, apa tawerenganso listi ya zinthu zomwe Professor Arthur Peter Mutharika wachita in 30 days. Ndipo listi iyo tingoibwerezanso kuchitira kwa amene mwangotipeza katikati mwa ndime kuti mwina listi imeneyi simunayimve bwinobwino. Choyambirira chimene Peter Mutharika wachita chiloweni mboma ndi kuchotsa fees ku secondary. Yeyu ndithu anatsindika kunena kuti fees yachokeratu ku secondary. Palibe amene azilipira fees mwina kupatula okhawa amene ali ku boarding chifukwa amayenera kulipira boarding fee kuti azipanga kava zakudya komanso zinthu zina ndi zina. Komanso mkulu amene china chimene wachita chimene tikuwerenga pakadali pano makamaka kutsitsa mtengo wa mafuta amagalimoto. Komanso china chimene wachita ndi kubwezeretsa makampani ena aboma ku Blantyre. Musaiwale monga Meki inapita ku Lilongwe komanso Makla inapita ku Lilongwe. Ndipo izizi zabwera ku Blantyre chifukwa kuti ku Blantyre ku zili ndi malo ake okhazikika pamene ku Lilongwe amachita lendi malo osiyana-siyana zomwe zimathandizira kuononga chuma cha dziko lino. China chimene wachita ndi kugula chimanga cha nkhaninkhani kuchokera mdziko lija la Zambia kuti apange supply ndithu chimanga chochepa chimene chili mdziko muno cholinga kuti demand izifanana ndi supply ya chimanga. Zimene zithandizira kuti chimanga chitsikeko mtengo mnthawi ya njalayi komanso anthu akhale ndi kuthekera kopeza chimanga chimenechi mu nthawi yabwino. Chinthu china chimene wachita Professor Arthur Peter Mutharika ndi kusankha kabineti ya anthu ochepa komanso anthu ochokera mzigawo zonse. Sansire pompo koma iye ndithu watsindika kunena kuti fertilizer wa makoponi wa subsidy anthu akwena azigula pa 10,000 kwacha pera 50 kg bag. Komanso aziphatikiza pamenepa ndi mbewu yomwenso izigulidwa pa mtengo wotsika. Zimenezi ndithu ndi zina mwa zimene Professor Arthur Peter Mutharika wachita mkatikati mwa masiku 30 amene yeyu wakhala akulamulira. Tatiyeni mwachangu ndi mosunga nthawi tinkuona makomenti awiri atatu kenako tione kuti kodi tiyende motani ndi nkhani imeneyi. Makomenti akuti chani kodi pa tsamba limene lilakalawe mkulu amene anathawa kuimba nkuyamba kuchita zoyankhula. Comment yoyambirira kuti it could be sensible to reduce the price when the fuel stock levels are high. Keze tamalingalirani mwashapu not politically. Akuti ndithu yeyu ndithu mkulu amene akuti yayi zikakhala zomveka akatatsitsa mtengo wa mafuta pamene mafuta ali ochuluka mdziko muno. Tione kuti pamene papangida reply amotani. Collins VM Banda kuti kodi tu mafuta adagulidwa kale angotsala kuti afike. You can't fix all once in a nigga. Makomenti ndithu amene tiwerenge comment ina yomaliza kuchokera kwa Anthony Gilbert Sikonda kuti paja fertilizer atakwera mtengo mudanenanso kuti wakwera chifukwa cha kukwera mtengo kwa shipping at world market not chifukwa cha APM. Apanso anthu auzeni kuti mtengo wa mafuta watsika mtengo chifukwa cha kutsika kwa pa dziko lonse osati ndi APM amene watsitsa. Ife tamva kale pa Al Jazeera kuti fuel watsika mtengo pa dziko lonse konse ku Zambia, South Africa atsitsa mtengo dzulo. Siyani kulowetsa ndale zili zonse. Ndithu ameneso ndithu watero ndithu. Ndipo wina wasayika comment yake una kuti give a credit where it is due. Zinthu zimene APM wachita pa mwezi umodzi chakwera ndi temu yake analephera pa zaka 5. Ndithu tikutero ndithu tikhaliso tukupasirani nkhani zosiyana-siyana chokera pompano pa Dreams Media koma pakadali pano tatiya ndithu tingosiyira pomwepo. Until that next time ndingoti mbakuma nonse azikomo. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani.
chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.